Гәандра, Ҟлыч, Чҳалҭа, Мрамба, Џьамԥал, Амҭҟьал. Нас ҵҩа змам ихыҵны ицоз арҩашқәа, нас аӡиасқәа иаҟарахаз акәарақәа, макьана иҵәаны ицоз асыԥса цәынхақәа. Адунеи ахаантәи анаҟәоуқәа ирыҵыҵуаз ари абжьарактәи ихымкәаз ақәақәа, ахра гагачқәа. Аҩ хаа дуқәа рыбаҩ аҟынӡа иҭызфаахьаз, аӡқәа зегьы еизыркәкәаны иназгоз, ажәытәӡатәи ачаукьцәа коракс ҳәа изышьҭаз Кәыдры иахьеиҳазҵәҟьа далашәеит. Иахьа диит ҳашәҟәыҩҩы ду Алықьса Гогәуа. Абри аизазгьы уи иҩымҭақәа бзианы издыруа, иара ихаҭа ибзианы дыздыруа, исахьаркыратә ажәа пату ақәызҵо, иҳаракны ахә зшьо роуп. Алиоша Гогәуа, Алықьса Гогәуа, аиашазы, иҟаиҵаз аԥсуа литератураҿы иахьатәи абиԥара инагӡаны ирзеилкааӡом, аха изырзеилымкаауа акрыгны акәӡам. Ус иҟоуп иара алитература ахаҭа ацәаҩа, насгьы ашәҟәыҩҩы ду иҩымҭақәа убыс иҟоуп рцәаҩа. Урҭ аамҭа анцалак, ԥыҭк аамҭа анцалак ауп изыԥсаҵәҟьоу, ирҳәарц ирҭахыҵәҟьаз аԥхьаҩцәа ианеилыркаауа. Убри аҟынтә, иахьатәи ҳцәажәара, ҳәарада, Алықьса Гогәуа ирҿиара ган рацәала азнеишьа ҳамаӡам, аха иаҳдыруа ахәыҷы иҩымҭақәа ҳрыԥхьаны ирылаҳгаз, еилаҳкааз атәы ҳзааҭгылозар акәхап. Иахьанӡа, сгәанала, еиҭасҳәахуеит, Алықьса Гогәуа цқьа ҳаимыԥхьаӡац. Еиҭасҳәахуеит, уи ҳара иаҳхараӡам, ҳара ҳаԥхьахьеит, аха зегь дара роуп, аамҭа анцалак иаҳагьы еилкаахоит урҭ ахьынӡаҟоу, ирыҵаҵәахуа амаӡа. Зны-зынла убас иҟалоит, иара автор ихаҭагьы, ашәҟәыҩҩы ихаҭагьы хықәкык, гәҭакык, хшыҩҵакык аиҭон иҩымҭа, аха иҩымҭа абаҩхатәрала иаҩызар, ишнеи-шнеиуа уи аҽарҭбаауеит, ишәҭуеит, икакаҷуеит, иаҳа иҵаулахоит, иаҳа иаҳәо иаҳа ирацәахоит. Даур, уажәы хьыла иқәысҵааит уахынныс. Аамҭа аҭахуп уҳәеит, аамҭа аҭахуп уҳәеит. Сақәшаҳаҭуп, аха иаҳхаҳмыршҭып ихадоу аҩымҭақәа, Алықьса Гогәуа шьҭа иҩижьҭеи 50 шықәса шҵуа. Ҳәарада. Узыҳәан иаҳагьы нас аамҭагь ҳаман ҳҳәар ҟалоит ус. Иҿыцуп ҳәа иахьа, иацы ицәырҵыз акәӡам, избанзар, ҳазхәыцратә еиԥш аамҭагь ыҟан. Жәларык раҳасабала. Ҳәарада, жәларык раҳасабала аамҭа ыҟан, ҳәарада. Уи иаанагаӡом, ашәҟәыҩҩы ду зегь дара роуп, иара иаамҭа иаҵанакуа ивагылоу деилыркаауеит, дышьҭырхуеит, ҳәарада. Усоуп ишыҟоу, шамахамзар. Иҟалалоит уҩыза агеницәа, уи ҭоурыхла ижәдыруеит, ибзиаӡаны, нырдунеи нырԥсылхак ашьҭахь, нас рҩымҭақәа иаҳа ишьҭырхуа. Уигьы ҟалоит, ҳәарада, аха ҳара уажәтәи аамҭазы, шамахамзар, ибжьахо аҩымҭа бзиақәа бжьахо шамахамзар иҟалаӡом. Избанзар, уажәы иаҳа еилысны иҟоуп аинформациа аганахьала, иаԥхьо рганахьала, убри аҟынтә абра ҳаицәажәара хацыркуа, исҳәар, абҩыза азҵаара ақәсыргылар сҭахуп сара хаҭала абра итәоу зегьы шәҿаԥхьа. Дзусҭада Алықьса Гогәуа? Закә цәырҵрои Алықьса Гогәуа ҳара ҳԥсҭазаараҿы? Ҳәарада, аԥхьа иргыланы ҳара ҳсахьаҩыраҿы. Убри акәша-мыкәша гәаанагарақәак шәымамкәан шәыҟам шәаргьы, ҳәарада. Избанзар, шәызегьы ара итәоу аҟазара знапы алаку шәоуп, ихәыцуа шәоуп, иаԥхьо шәоуп. Аԥсны бзиа избо, ҳаԥсадгьыл бзиа избо, ҳажәлар бзиа избо, рҭоурых ибзианы ирҵауланы, инарҵауланы издыруа, ҳҟазарагьы бзианы издыруа шәоуп, ҳкультурагьы. Убри аҟынтә убри акәша-мыкәша ҳцәажәара ҟаҳҵап. Кьасоу, уара уҟынтә ҳалагап, мап умкуазар. Гәаанагара хәыҷы сахцәажәаанӡа, абри ас ду, ари ашәҟәы усҵәҟьа иҭыҵыз ауп, инапы аҵаҩны исымоуп, иара исиҭаз ауп. Ажәақәак сҳәаанӡа абра аамҭа шәызгаӡом, бӷьыцки бжак ара саԥхьоит, абра хәҭак иҟалозар. Ари иара раԥхьаӡа санаԥхьоз, ус рымҳәо, ара Алықьса иуадаҩны дыҩуеит ҳәа, ихьанҭаны дыҩуеит, дагьуеит ҳәа. Акымзарак уадаҩӡам, ушьа, уда, уцәанырра, ухьаа, адгьыли ажәҩани абри ҳахынхәеи уареи шәеимадазар. Шәеимадамзар, Аԥсны ҷыдарас иҟоу зегьы, аԥсуара иааҵанакуа зегьы, аԥсуа доуҳа иааҵанакуа зегьы уадаҩуп. Ачарақәа рҿыҵәҟьа ашәа рҳәомызт аакьыскьанӡа, иҳәеит Алоу. Уажәшьҭа иааицәажәаларгьы цәгьа имбо. Уажәыгь даарак ирзымариам. Усҵәҟьоу, иҳәеит Мзалеи, ихы макьана уажәраанӡа дзызхәыцуаз ахь иаҳа еиӷьын. Наҟ иагазароуп, араҵәҟьа ажәлар рашәа ԥсуам, уи уажәшьҭа иубартә иҟоуп, аха уахь иҟало здыруада? Акыр аамҭа мчыла акәзаргьы инаргар ҟалоит, аха ауаҩы данԥслак, наҟ адамрахь акгьы шизҭамгыло еиԥш, зыԥсадгьыл нзыжьуа акгьы изгаӡом. Адгьыл иахылҵыз иара иазынхоит. Ара сааижьҭеи аҩымаа рҳәаҩы иашәоуп исаҳаӡахьоугьы. Убригьы иаҳәаӡо гәаҟашәоуп, мыткәмоуп. Гәаҟашәазаргьы ирҳәозааит, иаҳа еиӷьуп, ирымҳәозар аҵкьыс. Ачарақәа ҿакын, ахәмаррақәагьы, аҟыбаҩызгьы арахь иҳаҵашьыцуан акәымзар, аӡәы ҳиҵашьыцуа ҳаҟамызт. Аха зыбжа зҟәыԥсааз ажәлар уаҳа ишԥаҟало? Макьана иалымӡацт. Макьана хы злыханы иҟоу еиԥшуп. Жәларык аԥсреи абзареи ирыбжьазыргылаз арыцҳара ахьаа анҵыра амоуп. Ауаа рацәа шықәыӡӡааз еиԥш, ақьабзи, ашәеи, акәашареи уҳәа уарахь, арахь иӡӡоу рацәаҩхоит ҿааҳәырада. Иаанхо рахьгьы иубар, иузымдыруа еицакхар ҟалоит. Ҳара ҳакәзар, ҳҿи ҳнапи еиқәҵаны ҳтәоуп, ҳаԥшуеит. Ишнеи-шнеиуа, иҳәеит Алоу, абри ахьаа иашьцылар ҟалоит, ирцәаҩоушәа, ирлахьынҵоушәа, ус ианыҟала изыхҟьаз ҳәа ахәыцрагьы аҟәыҵуеит, аҽа цәыхьџьарагьы аҟәыҵуеит. Рыцҳара дууп ажәлар рчымазара ианашьцылалак, ианалаӡалак. Нас уи аиааиратәы ирыхәшәтәыртә аҟалара рцәыуадаҩхоит. Мзалеи еиликаауан абас, ууаажәлар рзы иуҳәонаҵы ари адгьыли уи ажәҩани рыбжьара иҟоу абжьашшарагьы инагӡаны рзааигәахашьа шыҟамгьы. Уи атәы иара идыруеижьҭеи акрааҵуеит. Анаӡааӡара зынӡа угәанымҭаӡо адунеи нхыҵ ҳәа акрыҟазар, уамашәа ари адунеи уалнаршәшәахьоушәа, иара зны аԥсҭазаара знаҭо, нас иафо реиԥш акәымкәа, иара иатәӡам, иара аҿы иааӡаанӡа иблыз аметеорит еиԥш. Адгьыл ԥсадгьылны иҟазҵо ауаа роуп. Ус иҟоуп агәаанагара. Уи аԥхьа аҩымҭақәа анцәырҵыз аахысгьы ирҳәоит. Акритикцәагьы ԥыҭҩык убыс иахцәажәон, Алықьса Гогәуа ипроза аилкаара уадаҩуп, аԥхьара уадаҩуп ҳәа. Уи, ну, рацәак хәыҷык ус ицәажәоз, хәыҷык иацәыхаразар ҟалап асахьаҩыратә литература, насгьы ҳаамҭазтәи литература. Аҩымҭа ду еснагь иуадаҩуп. Иҳараку. Иҳараку аҩымҭа ҳараку, аҩымҭа ҳарак, баҩхатәра дула иҩу аҩымҭа еснагь иуадаҩуп. Изҳәада, Илиадеи Одиссеи уадаҩӡам ҳәа? Аилкаарагьы уадаҩуп, аԥхьарагьы уадаҩуп, ауаҩы ихаҭа дуадаҩуп. Убри аҟынтә анҭ ари иҟаҟаны иаармарианы иаразнак уи ҟазараӡам, уи агьаанагаӡом. Ашәҟәыҩҩы Алиоша Гогәуа иара ихаҭа абри аниҩуаз иақәирӡыз идоуҳа, имч, илшара, убурҭ, шамахамзар ишиашоу аԥхьаҩ иахь ииасуеит, аԥхьаҩ бзиа иахь. Аԥхьаҩ бзиа ирымҳәахьеи, ашәҟәыҩҩы бзиа диваҟәыло дыҟоуп ҳәа. Инеиликаауа. Инеиликаауа, аԥхьаҩы. Ашәҟәы, ашәҟәы автор иҩит, аха Абри хҭыск аҳасабала, аҟазараҿы, акультураҿы хҭыск аҳасабала иҟазҵо автори аԥхьаҩи роуп. Уи аганахьала Алиоша Гәыгәуа сгәанала иман, имоуп иахьагьы, уаҵәгьы ишиоу агәра згоит аԥхьаҩцәа. Ауадаҩра даҽакы, хшыҩҵакык, абри абызшәа иадҳәалан ианаҳҳәо, абри ауадаҩратәы ҳара ҳбызшәагьы уадаҩуп ҳҳәо ҳҟынӡа ҳнеихьеит. Ҳбызшәагьы уадаҩуп, иҳармариап, уара Кьасоу ишуҳәаз еиԥш, иҳармариап, избанзар абызшәа функциак заҵәык ауп иадаҳҵо ҳара уажәы. Функциа заҵәык, ахныҟәгара, абзазара мацара, аишцәажәара, абзазара. Уаҳа функциа амаӡам абызшәа ҳәа. Уи ус азнеира арифметика. Арифметика лоуп ус азнеира, уи ҳәарада ииашаӡам, ус ҳазнеиуа ҳалагар, уи иаанаго убриоуп, ҳара ҳхаҭа еиҵагылоу абиԥарақәа, аԥсуаа ҳахшыҩ кәадахеит, ҳахшыҩ, ҳбызшәа иазхаӡом. Ҳбызшәа убраҟа иҟәышу, убраҟа иҵоулоуп, ҳара ҳхаҭақәа уи шьҭаҳхыртә еиԥш ҳазыҟаҵаӡам, ҳамч-ҳалшара ҳахшыҩ иазхаӡом ауп иаанаго. Иацҵар сҭахуп, ихьанҭоума абызшәа ҳәа, Алықьса Гәыгәуа ибызшәа. Уи иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аҟны, нас анҭыҵгьы ҳа ҳамацара ҳакәӡам, егьырҭ ажәларқәа алитературагьы змоу аҟны убас еиԥш иҟоу азҵаара ықәгылоит. Акы, ҳәарада, ихьанҭоуп, аха ихьанҭоу иаанаго убри ауп, аҳаракыра. Ари Алықьса Гәыгәуа иҩымҭа аԥсуаа ҳзы мацара акәӡам аҵакы замоу. Ҳара ҳамацара ҳаԥхьарц мацара акәӡам. Ари иҩымҭа, иҩымҭақәа иаанаго уи ауп, аԥсуа бызшәала алитература иҳаракӡоу аҟынӡа инаганы ишьақәыргылоуп ауп иаанаго. Избанзар, убри убраанӡа ианаҳамга, усҟан ҳбызшәагьы ишақәнагаз ҳхы иаҳзамырхәаӡеит. Уи акы, ҩба, иахьа абас иқәдыргылоит Урыстәыла азҵаара. Достоевски дуӡӡа иқәнагома иаԥхьара ахәыҷқәа рзыҳәан? Иақәнаго, иақәнагам ҳәа иахьа азҵаара ықәгылоит. Сара шәсазҵаауазар, нас, сара шәсазҵаауазар, алкаақәак ҳәарада иаҭахуп, аха Достоевски 15-16 шықәса зхыҵуа иԥсы изеилкааӡом. Ари аԥышәара аҭахуп, ари аԥсҭазаара аҭахуп, ари удунеихәаԥшра хазызароуп. Саргьы убас сгәы иаанагоит, Алықьса Гәыгәуагьы иҩымҭақәа еиҳарак уи унҭышәынтәалалагьы, унаԥхьалагьы ауп ианеилукаа, уи еилкаашьа амаӡам 15-16 шықәса анухыҵуа. Нас ус аԥсҭазаара ус иҟоуп. Ҳәарада, иалкааны хәҭақәак урзымыԥхьозар, ирзеилкааӡом. Уи анаҩсан, ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо сара, ихадоу, насгьы шәымбои, алитература заҳҭахуи? Алитература заҳҭахуи? Алитература ианакәызаалак ианыԥшуаз ауаҩԥсы, иара данынхоз, изҩызгьы данынхоз рхьаақәа, рҭагылазаашьақәа, рцәаныррақәа, рԥеиԥш рашьҭахь иаанхаз, усоуми? Алықьса Гәыгәуа сара дызлалыскаауа, уи сара нас алитература ҭызҵаауа иаҳасабала акәӡам сызцәажәо, иахьатәи ҳаицәажәараҿы, аԥхьаҩык иаҳасабалоуп. Убысшәа сгәы иаанагоит, убысшәа сгәы иаанагоит иахьа алитературагьы изамыԥхьо аҿар иаҳараӡак игылаз. Убысшәа сгәы иаанагоит абри акомплементартә знеишьа, акомплементартә знеишьа. Ҳааҟәымҵӡакәа аибарҽхәара, иааҟаҳҵалак зегьы шумоу, иахьа иаԥсам ҳәа Аԥсны тәылаҩык днымхаӡеит. Ҳазегьы хырхарҭала, ҳазегьы, ҳазегьы абри шәҟәхәыҷык сыҩын ҳәа ҳҳәоит зны-зынла. Ус иҳәар ихәҭаӡам ашәҟәыҩҩы ду. Шәҟәхәыҷык сыҩын ҳәа. Уи еилкаауп, нас ԥсуаҵас. Уи ԥсуаҵас знеишьоуп, аха убри азыҳәан изамыԥхьогьы убысшәа сгәы иаанагоит. Акомплементартә нас анаҩсан, даараӡа аԥхасҭа ду ҟанаҵеит, ихацхраазгьы рацәоуп, уи иҩымҭақәа рҿгьы иҟоуп. Аха ҳажәлар репос, афольклор аматериалқәа, абри, ишԥашәасҳәари, афырхаҵара азнеира, адунеи ахәаԥшышьа, абри алитература иӷәӷәаӡаны иаԥхьа, Алықьса Гәыгәуа иаԥхьа иаланагылахьан. Избанзар, ҳзыԥхьо зегьы дзусҭазаалакгьы дфырхаҵан, пафосла, насгьы иааҟаиҵо зегь бзиан, нас ҳара иаԥхьоз ауаа уи ҳакәша-мыкәша иаҳбаӡомызт. Ас еиԥш иҟаз ауаҩԥсы даҳбаӡомызт. Алықьса Гәыгәуа иҟаиҵаз убри азыҳәан ауп дагьзалыркаауа сгәаанагарала, иаԥхьо ауаа, абри раԥхьаӡа акәны иалеигалеит аԥсихологизм ду, ахәыцра иалеигалеит, ҳара ҳаԥсуаауп, ҳәарада, зыӡбахә иҳәогьы иаԥхьогьы, аха иаҳхаҳмыршҭып ҳашуаау, ауаҩԥсы ицәеи-ижьи иадуу, ихәыцрақәа, идунеихәаԥшра, ихьаарақәа, игәаҟрақәа, иԥышәарақәа, абарҭ зегьы, ауаа зегьы, адунеи зегьы изнысуп, изнысуп. Абри Достоевски ишыҟаиҵаз еиԥшуп, Достоевски ииҩуаз изызкыз иаҳҳәап иара аишьцәа Карамазов ҳәа ҳазҿу. Џьара акы, умагь идуумыз қалақьк аҟны ауаа рыԥсҭазаара, уи ақалақь, ус еиԥш ақалақь, 1000 қалақь ыҟан. Аха рдунеихәаԥшра адунеи зегьы иаҵанакуан. Убри азыҳәаны, уажә ҿырԥштәысгьы иаазгар сҭахуп саҭашәымҵан, аха аибашьра анаҩсан, ҳа ҳаибашьра аҵыхәтәантәи анаҩсан, сзыԥхьахьоу зегьы самыԥхьацзаргьы, аха ҿыцны иҩыз сзыԥхьахьоу рыҟны, сара сгәаанагарала амацәыс агьама, Алықьса Гогәуа ииҩыз, еиҳау сара акгьы сымԥхьаӡацт. Ҽакала сшәымԥхьаӡар. Избангьы сҳәоит, избанзар, убри амацәыс агьама, абри ажәабжь акәхап ахәыҷқәагьы ашкол аҟны еиҳараӡак зықәра неихьоу, еиҳау аклассқәа рҟны итәоу изырԥхьатәу. Избанзар, уброуп ихцәырҵуа азҵаара, абри аҷкәын зыӡбахә иҳәоу, дзабҭахаз, абри абас дзыҟалаз, изхарда, аҳәынҭқар иоума, ажәлар роума, ауаажәлар роума, ан, аб роума изхароу, мамзаргьы иара ихар ыҟоума? Иара аҷкәын ихаҭагьы ус дзыҟалаз ихар ыҟоума? Абри ихаҿсахьа иахьа ишәымбаӡои, ҳакәша-мыкәша иҟоу, саҭамыз ус ахысҳәо, еиҳараӡак абри аҷкәын ихаҿсахьоуп иаҳԥыло иахьа. Уи анаҩсангьы, лара аҭаца дзықәшәаз арыцҳара. Ани амацәыс агьама, абри ауаҩԥсы ицәа иалаӡоу, нкылашьа хамам. Абарҭ ҳармызхәыцкәа, сара сгәаанагарала, алитературагьы иаԥсаӡам. Аепос еиԥш арҽхәара мацара, сажәагьы абри ала ахсыркәшоит, пафосла, сажәагьы ахсыркәшоит. Аепос аӡәгьы инаҳҳәом, аепос аӡәгьы инаҳҳәом. Зегьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, ҳара иахьа ҳзыԥхьо, ҳхәыҷқәагь зыԥхьо, уи ашәҟәыҩҩцәа иаҳа иманшәаланы, иргәамԥхаз, инаскьаганы, иааныжьны иҟарҵазоуп. Аепос иара шанҵаз, Нарҭаа репос аԥхьанатә ишанҵаз, ҳара уи иахьа ахәыҷы иҳазидкылаӡом. Шәымдыруеи? Ахәыҷы иҳазидкылаӡом, избанзар уа иаартны излацәажәо даараӡа ирацәоуп. Убри азыҳәан, аха иаҳхашҭыз акы заҵәык, абни ҳнаханы ишьҭаҳҵаз, убра иҵәахызар ҳапроблемақәа, убра иҵәахызар ҳдунеихәаԥшышьа, убра иҵәахызар уаҵәы ҳазлыҵша амҩа аԥшаара. Алықьса Гогәуа саргьы сқәыԥшын, ирҿиаратә ҟазара ацәқәырԥа санышьҭнахуаз сгәысҽанӡамкәа. Аӡәы ибзоурангьы акәӡам. Ус иҟалеит разҟыла. Абыжьбаҿы сантәаз, нас уи уажә Добролюбов вагонк азна даԥхьахьан дшыхәыҷыз, 14 шықәса ихыҵаанӡа, уи сара ҩыза разҟы сымамызт, аха абри аҽыкәаҳа сымԥыхьашәеит. Исылшоз ала, ишԥасҳәари, сахҟьа-хҟьо аџьабаа аԥхӡы сылнахит. Убри сгәалашәараҿ иаанхеит, исыхь сзымдыруа, зынӡа сыззыҟаҵамыз ак цәырҵит абра. Сыззыԥшӡамыз, иазызура сзымдыруа. Аӡәгьы егьиасымҳәеит. Аӡәгьы, рҵаҩыкгьы симазҵааит, даҽаӡәгьы, даҽаӡәгьы, аха абри адоуҳа, абри аҩныҵҟатәи аенергиа, абри агьама иагәылаз, аҵаулара иагәылаз, убра џьара сшьаҿы, убра ҭыԥ ылнахит, џьоушьаша. Сагьамшьҭит уи нахыс. Уажәы гәыбӷан асҭоит, маҷк дысхыԥсааны иаха схатә усқәа сахьырхамшәало, сҭацәынгьы избо. Са исызхон убри, Шекспиргьы, нас, зегьы-зегьы, нас, Дон Кихотгьы, зегьы-зегь ашедеврқәа. Аха Алиоша са дсызхон убри, сдунеи хаҭәаан. Уажә иахьа абри иԥхьара саҟәыҵижьҭеи, ак сызхаӡом, сҭыкка сҭацәны сыҟоуп, схы агәра сзымго сҟалеит. Џьаргьы сзышьақәымгылеит, анагь, арагь, арагь. Сыԥсаҟьахеит. Изыхҟьо ҳәа сара исыԥхьаӡо, абри нас иара дара ҳара насыԥ змоу уаауп. Абри Дырмит са дсымбацызт, ӡәыр ихаан дыжәбахьазар, изакәытә насыԥыз. Алиоша нас дҳамбо, Баграт дҳамбахьеи, Иуа дҳамбеит. Егьырҭ дара аԥсуа, ҳа ҳгәы кажьны ацәажәара азин злаҳамам, аума ҟарҵеит, уара, ҳашәҟәыҩҩцәа, иаша уасҳәап. Адунеи Уара, нас, зегьы-зегьы ренессанс ҳҳәоит, ара аҟазарауаа шәоуп, нас, иаҳаракӡоу аренессанс. Уара, аренессанс ахыԥша ыҟам ҳәа ҳәашьа амаӡам абри аԥсуа сахьаҩыраҿы, аҟазаратә сахьаркыратә ҩыраҿы, уара, иааҟарымҵеи, уара? Амала уажә иуҳәан еиԥш, уажәраанӡа ишәҳәон еиԥш, Достоевски, Толстои иацрухыр аурыс сахьаркыратә литература ишузацрымхуа иаҩызахеит уажә аҳәа Баграти Алиоша Гогәуеи, са стәала. Ани дызхьымӡаз ари дхеирҭәааӡеит. Насгьы насыԥк рыманы ҩыџьагьы ақәрагь нырҵит, уара. Алиоша ибаҩхатәра, Алықьса Гогәуа ибаҩхатәра амаҵ азиуртә ақәра анцәа ииҭеит. Иажәа сахьарк ахшыҩ шыртәоу уҳәару, еилоу аҳәоу. Нас уара убра агәҭа унаган уалаиргылоит, уаргьы ухы уԥшаартә аҭагылазаашьа уиҭоит, ихаҿсахьарацәа ыҟан. Убри убриаҟара дҵабыргуп, ухаҵоуп уимыԥхьан. Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа рыхцәажәара аамҭа ҭахуп ирацәаӡаны. Уаҵәынӡа, уаҵәы мызк дуӡӡагьы ҳцәажәозар, са исҳәаша сымоуп хаҭала. Са сгәаанагарала. Абра уажә ишәҳәон. Са слафшәа исҳәеит, саргьы дтираноуп ҳәа. Ҳәарада, ашәҟәыҩҩы ду Алықьса Гогәуа иҩыза уи амчра. Иҟоуп аполитикатә мчра, ыҟоуп уажәы аԥсуаа еимаҳкуа, шамахамзар. Ари адоуҳатә мчра. Ашәҟәыҩҩы ду иаразнак уитәитәуеит, иара итәахьы уиеигоит, ҳәарада, уи ус иҟоуп, иуҭахы-иуҭахым. Аӡы уанаанахәалак, уаццар иаҳа иузеиӷьуп, ус акәӡами? Ус уалахалар аасҭа, мап ацәукуа уалагар, нас узааҟәларгьы алшоит. Убри аҟнытә, уажәы ишәҳәақәоз, уи бзиами, Даур? Уи бзиоуп, уи бзиоуп. Усҟаноуп алитература анаԥхьо. Усҟаноуп абри, абжәы иҳәон Амиран, иԥхьара саҟәыҵижьҭеи, уажәы аха сымам, аамҭа сымам иҳәеит, сиԥхьаӡом иҳәеит, ак сыгуп иҳәеит. Ҳәарада, избанзар, Алықьса Гогәуа уаниԥхьо, уԥсҭазаарагьы ҭнарҭәаауеит. Ашәҟәыҩҩы бзиа, аҩымҭа бзиа ауаҩы еснагь агәра инаргоит дшыҟаҵәҟьоу. Абри адунеи аҟны дшыҟаҵәҟьоу агәра инаргоит, ихы агәра инаргоит. Сыҟаҵәҟьазаап, сыԥсы ҭаҵәҟьазаап ҳәа иҳәартә аҟынӡа днанагоит. Убри иара аҩымҭа убраҟара амч амоуп. Зегь зыхҟьо, ус уҳәар ҟалозар, абызшәоуп зегь зыхҟьо. Абри ахшыҩҵак ҳамҳәеигьы, уажә иаҳҳәап, уажәы иуҳәон, ашкол аҟны Достоевски иԥхьарагьы. Ҳәарада, иԥхьа Достоевски аума, Толстои аума ашкол аҿы изаацәоуп, аха ҽа ганкахьала уазхәыцыр, аԥхьараҵәҟьа, аԥхьараҵәҟьа са сгәаанагарала, зныктәи аԥхьара аԥхьараӡам уи. Аԥхьараҵәҟьа еиҭаԥхьароуп, ҩынтә-хынтә. Убасҟаноуп уанаԥхьаҵәҟьа аҩымҭа, уазхьыцԥхьаӡа. Убри аҟнытә ашкол аҟны иҟалап абри агәыбылра дыркырц, ҳәап, асиужет мацара, ианамуӡах асиужет мацара рдыруазааит, аха нас саргьы ашкол аҿы саԥхьон, аха са сзыԥхьақәаз зегьы, са сыԥсҭазаараҿы, Толстои иоума, Достоевски, нас ҳа ҳтәқәа, ашкол ашьҭахьоуп санаԥхьаҵәҟьа. Иахьынӡаҟоу, агәыбылра ргәыба. Уи зегь усоуп. Убри аҟнытә ашкол аҿы раԥхьатәи аԥхьара ҳәа убыс затравка ҳҳәап. Ахәыҷы, аха уи убысҟак иаҳҳәап, арҵаҩы цқьа изнамгозар аҵаҩцәа рҟынӡа агәыбылра акәым, ирцәымӷхаргьы ҟалоит аҩымҭа. Усоуп ишыҟоу. Убри аҟнытә Алиоша Гогәуа, Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа знык уаԥхьеит ҳәа акгьы аанагаӡом, ҩынтә-хынтә, аха нас ари асиужет анудыруа, Кьасоу иҳәон, аԥхьа данаԥхьоз, амни игәылагылаз, иалкаақәаз агәҭацәажәарақәа иԥырхаган, избанзар, иара иҭахын абри асиужет иахькылнаго, дахыццакуан, аиеи. Адетектив еиԥш даԥхьон, дахыццакуан, аха аҩынтәраан уанаԥхьа, ахынтәраан уанаԥхьа, уи асиужет зынӡаскгьы акгьы аанамгаӡозаап. Асиужет зыҟоу раԥхьатәи аԥхьаразоуп изыҟоу. Аԥхьаҩы аинтерес икырц азыҳәан иоуп изыҟоу асиужет. Это заманивает, уҳәар ҟалозар, писатель сюжетом заманивает, аха ихадоу атекст ахаҭа. Иара ажәа ахаҭа, аҩышьа, ажәоуп зегь раасҭа ихадоу. Даур, ҽакызаҵәык суқәшаҳаҭуп ажәа азыҳәан, аԥсуа бызшәа азыҳәан, уи ҳәарада, аха сара сзы ихадоу архәыцра. Абраҵәҟьа аҩымҭа бзиақәа зегьы рҟны еиԥш, ахәыцреи ацәанырреи ахаҿсахьеи еилаӡҩоуп. Урҭ, аиеи, урҭ еилыхшьа рымаӡам. Иаҳҳәап, убыс иҭихуеит, иаҳҳәап, аҵла асахьа убыс иҭихуеит. Уаҵәҟьа абри аԥсҭазаара аибаркыра уазымхәыцыр, акосмос, аиеи, абри аҵла асахьа убыс иҭихуеит, иаҳҳәап. Адунеи аибаркыра уазымхәыцыр ауӡом. Алықьса Гогәуа урысшәала иеиҭаган, деиҭаган иаԥхьа, уи са сзыҳәан акызаҵәыкгьы иаанагаӡом, ҽыбалазшәа. Уи нас сиужетк, ари аурыс аԥсшәа зымдыруа, аха уи ԥсышәала умыԥхьакәа, уи иаанагаӡом. Уи усҵәҟьа иашамзар ҟалап, аурысшәахь иааиугар зегьы ацәыӡӡом, ҳәарада. Аха абри саргьы акы алазгалар сҭахуп. Аԥсуара иацәыӡуеит, ҳәарада, уи ҳәарада иацәыӡуеит. Исҳәар исҭаху, уҳәаҿоуп иахьааиуа, иҳамҳәои, аԥсуа бызшәа ахархәара маҷуп, аԥсуа бызшәа иахынӡаҵаулоу, иалшо аарԥшӡам ҳәа. Вот иаҳҳәап, сара игәасҭаз, Алиоша иҿы, егьырҭ зегьы ашәҟәыҩҩцәа рылымкаагьы. Аԥсшәа апоезиа иалоу убриаҟара еихышәшәо, вот схаҿы инхеит, абри ашкол аҿы зны саԥхьон, ақәа анлеиз ашьҭахь аҩар амҩа ианыланы, ахаҳәқәа инарыбжьыс-аарыбжьысуа, аҭакәажә ллакыҵ акҷырсҭақәа реиԥш, абри акҷырсҭақәа ухаҿы улаҿ иааиуеит, абри аҩар абанс, саргьы стәаны, абӷьқәа анлалаго, ашышкамсқәа аманы ианаауа, ами, амҩа ианыланы иаауа акәарахәҷа. Амҩа иананыло, нас амҩақәа хыганы иҟарымҵои? Абри, убриаҟара, уи са ҿырҳәала исзеиҭаҳәаӡом, аха аԥсшәа иалшо, апоезиа иара иалоу, еихшәшәо, убриаҟара сара схаҿы инхеит, иԥшӡаны, уи иҟамзи иҵегьы ашәҟәыҩҩцәа, ҳәарада, Иуа иеиԥш иҟақәоу, иԥшӡаны изыҩуаз, аха Алиоша, убас абни ихәыҷу ихаҿгьы иааиуа, ихамышҭуа, абри абызшәа бзиа ирбара илшо ҽаӡәы илымшо ҟаиҵазшәа са сгәы иабоит. Даҽаӡәгьы саналага, сара избо Алиоша, ҳәарада, дышәҟәыҩҩы дууп. Илшаз уажәра ашәҟәқәа иҭижьыз ара иқәу адагьы иҵегьы ирацәоуп. Зегьы даара сеигәырӷьоит. Акык-ҩбак ишәҟәқәа арцәақәа ахьыҟасҵаз, аха Алиоша публицистк иаҳасабала, Алиоша граждан позициа аԥсҭазаараҿ иникыло, абри иара Аԥсны даақәлеижьҭеи, абас, ирымҳәои, ацынӷа ҟаԥшьны ишьҭа алган иаагоуп аԥсуа милаҭ қәԥара зегьы. Иагәылагылаз, илшозгьы рацәан, ихтәы-иԥстәы зегьы зыхҭниҵоз иара акәын. Уи инапынкны ани апублицистика ишәҟәқәагьы, ахаҳә абас еиқәҵаны, шәҟәык изыҟасҵон. Убри убриаҟара бзиа ибаны уаҵәтәи амш, абри, аиеи, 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 аҵла ҩаз хьаас иара иман, амҩа иахьакәым ицар иара хьаас иман, абри Аԥсны ԥшәымак иаҳасабала азнеишьа, аԥсуа ихныҟәгашьа, дшыҟалаша, убри зегьы са сгәы иаанагоит, Алиоша иҟаиҵаз даара ирацәоуп, шәара нас уи еиҳа шәалацәажәар шәылшоит, исҭахуп, абри илитература адагьы иҵакы иҵанакуаз даара ирацәан, убригьы ихыҩрзышәымурц. Ҳәарас иаҭахузеи, Алықьса Гогәуа ҳанилацәажәо, раԥхьа игылоу илитературоуп. Уи шаҟа ажәа амаҵ азиуз, ажәа асахьаркыратә ҩаӡара ахьынӡахигалаз уи еицырдыруа усуп. Хымԥада, ауадаҩреи амариареи рганахьала уалацәажәозар, Алықьса Гогәуа илитература уаԥхьаанӡа уаҳа акагьы уамыԥхьацзар иуадаҩуп, ҳәарас иаҭахузеи. Изыԥхьатәу рацәоуп уаанӡа, иара ахәыҷы, абра ахәыҷқәа ртәы ҳанҳәеи ашкол иҭоу, инадыркны иаҳҳәап, аԥшьбатәи, ахәбатәи акласс нахыс, афбатәи, абжьба нахыс хәыҷы-хәыҷла иажәабжь хәыҷқәа рыла иалагазар, нас еиҳау аповестқәа, ароманқәа рахь ииугар ауеит, аха убырҭ, хымԥада, ашколтә программа аҟны иҟазароуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Алитература, ҳаԥсуа литература иааиԥынкыланы иугозар, изҭаӡаз аамҭа хәыҷ иалагӡаны уахәаԥшуазар, ишьҭнахыз даара ирацәоуп. Аидара хьанҭа иаҵалеит аамҭа кьаҿла, иаҳа иаҳгозар, иара Дырмит Гәлиа ихаҭа аԥсуа сахьаркыратә литература зегь раԥхьаӡа акәны ишьаҿа ӷәӷәа аныҟаиҵа инаркны, Шаҟа рҿиамҭа ԥиҵаз жәбо. Уи агәаӷьра даара ицәгьан. Аха уи инаишьҭагылан анцәа иџьшьаны, нас еиҵагылаз, еҵәаџьаа ҳәа изышьҭаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, поетцәа ирылдыршаз даара ирацәоуп абри 20-тәи ашәышықәса актәи азбжа азыҳәан иаҳҳәозар. Нас аҩбатәи азбжахьы иаҵанакуа абиԥарақәа дреиуоуп Алықьса Гәыгәуа. Иҩымҭақәа даҽа хәыцрак ала, даҽа философиак, даҽа ԥсихологиатә знеишьала иуҳәозар, асахьаркыратә литератураҿы зегь раԥхьаӡа акәны уи аганахьала инарҵауланы ааҭгыларақәа ҟаиҵеит. Ну, аурыс шәҟәыҩҩра аҟны ара ишазгәашәҭаз еиԥш, Достоевски дшыҟоу еиԥш, ҳара ҳҟынтә иахьа Алықьса Гәыгәуа далагылоуп ҳҳәар акы ҳацәыԥхашьо иҟаӡам. Ииашаҵәҟьаны, уаанӡа ҳзышьцылахьаз азнеишьақәа ракәымкәа, аҩныҵҟатә гәҭахәыцрақәа рыла еибаркны, ауаҩы дызқәгылоу адгьыл дшамадоу, адгьыл дшамадоу, адгьыли ажәҩани шеимадоу, философиала инарҭбааны иаазырԥшхьоу, иалагаз, иаазырԥшыз дреиуоуп. Убри иҩымҭақәа саргьы раԥхьа агьама ахьызбаз, ҳәарас иаҭахуи, ашкол санҭаз ауп, хәыҷык аиҳабыратә классқәа рахь саннеи, иара иалацәажәон нас иажәабжь кьаҿқәа, нас ироман «Аҽыкәаҳа». Сара усҟан санаԥхьа акы сыхнахит, аха изакәызгьы сзеилымкааӡеит, амала даара сыхнахит, абри ихьанҭоуп ҳәа шәызҿу аформа еиҭарсшьақәа рыла, иметафорақәа рышьақәыргылашьала са сзын ихьанҭан, ҳәарас иаҭахузеи, аха зегь раԥхьаӡа игылаз иснырит. Убри усҟан иснырыз иахьагьы исыцуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара уажәы аабыкьа ауп зынӡак, ус уҳәар ауазар, гьамала аԥхьара саналагаз. Иара макьана анцәа иџьшьаны дыӷәӷәаӡа дҳалагылоуп, аха иара ицнеит еиҭа аԥсуа литература апроза аҟны иугозар, зхы аазырԥшуаз даара ибзианы, иара Даур Занҭариа даҳгозар, уи шаҟа шәахәаԥши, Алықьса Гәыгәуа Фазиль Искандери дырхыҳәҳәан даҽаџьара ихы ирхеит. Са исҳәоит ажәа дырхыҳәҳәан, машәырны исымҳәаӡеит, избанзар, абарҭ рыԥсихологизми рфилософиеи еиҿартәышьатә сахьаркыратә знеишьа аҟны Даур Занҭариа аепикахь икылган даҽа жәабжьк алихит. Ари даара акрызҵазкуа усуп аԥсуа литература аҟны. Нас ара дтәоуп Даур Наҷҟьебиа ҳәа алитератураҿы иахьа аҿатә аамҭа азыҳәаны абарҭ ртрадициа дуқәа ирыдҵаны, уи иҟалап, убригьы урҭ дреицәамкәа даарывагыламзаргьы дырхыҳәҳәахьазаргьы са исыздырам, аха даара са сгәанала аԥсуа жәлар насыԥ ҳамоуп, абас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩцәа ахьҳамоу, урҭ атрадициақәа иахьагьы иагьа иуадаҩзаргьы аамҭа имырӡкәа, еихаҳан ԥхьаҟа иахьырго ҳәа сгәы иаанагоит. Саргьы усоуп, нас ашкол аиҳабыратә классқәа, аха уи уажәы ара Кьасоу дахьбеиахәаԥ акәын изысҳәо. Шьҭа ашкол ҳалгон, Кьасоураа ргәыԥ, усҟан иҵегьы аҵара шәҭаз сыздыруам, аха Кьасоу зынӡа дқәыԥшӡан. Ҷлоу иааит, ани ҳа ҳзышьцылаз усҟан ари асовет система иқәгылан шьоук ажәеинраала иаԥхьоит акәымзар, Аҽыкәаҳа аҟынтәи ацхҵәа хада ҳәа Кьасоу. Нас ақыҭа клуб аҿы ҳтәамыз, абри аԥхьара данналага, абри акино сахәаԥшуашәа сналанаган, ииашаҵәҟьаны. Нас абри ишәҳәо ажәа, ара еиқәуп итомкны, аԥхьа итомкны иԥхьаӡаз Алиоша Звук рҿы. Уи ауп ажәа иара ахаҵкы ажәа ҳәа. Публицистика ажәа ҵымхәас. Убраҟа убас иҳәоит, иуҩлакгьы, иуҳәалакгьы, иуҳәарц иуҭаху ажәа иара иамоуп агәаӷь, уаҟа иҟоуп арахәыц. Убри арахәыц знык иануԥыхьашәа, ани ара акәашо, угәы ҭымҵәаӡакәа, иара ахаҭа иунарҳәоит, иара ахаҭа иунарҟаҵоит, иара убри астатиаҿы знык, иҵегь саԥхьа акәын исҳәашьа. Иара хәшәуп. Ну, абри ҳазлацәажәоз, убри ишәҳәо, са сгәаанагара иашаҵәҟьаны, ажәларқәа зегьы, дарбан жәларзаалакгьы бызшәа цқьаны иҳәазар, иарбан жәларзаалакгьы уи доуҳатә бызшәоуп. Алиоша даҽазнык агәра ҳиргеит ишдоуҳатә бызшәоу, адоуҳатә бызшәа ашьҭыхрагь шахьынҭоу. Убри ауп ҳазканажьуа, ну, са сгәанала, ҽакы гәала дук сымоуп. Сара сакәыз џьысшьон, Алиоша зегь раҳа бзиа дызбоит. Нас иара абри аҟаза ду дызусҭзаалак еиԥш, нас ҭоурых ишаҳдыруа, ианаамҭоу, ишԥарҳәари, абри ацәанырра, иара иҩымҭақәа рҿы ишиҳәо еиԥш, ацәаныррала ашәарҭа ҟалараны ишыҟоу, афырхацәа ааԥшуеит ҳәа шуҳәо еиԥш, убри ас ду аҿы ицәырҳаны ишацәааԥшуеит ҳәа шуҳәо еиԥш, убас еиԥш ас ду аниҩыз, са исгәалашәоит, ҳазегьы ҳастудентцәа, арҭ сеиҳабацәоуп, срааӡахьеит, абни еимданы ҳанаԥхьоз. Дызусҭзаалак аԥсуа убри ҳгәаҿы ииуан, ҳазегьы убри Леон ҳакәын. Убас агәра ҳаиргон, убри ианаамҭаз, иара ианаамҭаз иҭыҵуан, иара ас дугьы убыс еиԥш ианаамҭаз иааит. Ҳахдырра ҳдацԥашәа ахьынӡанаӡааӡо ҳазхәыц, ус сгәы иаанагоит сара. Сыззыҳәа хәҭала, са схаҭазы, шәызгьы усоуп, ҳәарада, ари доуҳатә рҵаҩуп. Иахьагьы, уаҵәгьы, аринахысгьы уи ус даанагеит. Анцәа ичны уи уҩыза насыԥ ҳаман. Акы-ҩба, зны-зынла убас игәкаҳарақәа ҟалоит, ҳарагь ҳалҵуам, анс ҟалан, арс ҟалан, ҳаламԥшыр ҟалап. Ас еиԥш ауаҩы дахьиз, ну, уажә сара ихацалан акәым ишысҳәо, ииашаҵәҟьа, иара иаҳаракыра, нас, гәынхәҵысҭала акәзаргьы ахьынӡазбо, ари гәыӷра дуӡӡоуп. Ауриацәа шәҟәы дуқәа, нас украинтәи Лесь Танюк ианеилеигьы абра ианаалак, Алиоша дааҳгон, иахьа хәлаанӡа ицын. Убра уада ччеик ҳаҩнан, Алиоша дрыдтәалан асааҭ аацәылашаанӡа рызынтәык азҵаара ирҭон, изыӡырҩуан. Абарҭ абра иаауанаҵы изыӡырҩуан, нас иара Лесь Танюк абри аиҭагара далагеит ас ду, дшаҿыз иԥсҭазаара далҵит, абжак еиҭеигеит, дахьымӡеит. Алиоша сара акыр сицныҟәахьеит. Схы иақәнасыргеит убри аҩыза агәаӷьра. Ну, сыуацәа ҿыцқәа рахь сыԥсҭазаара сылнагала сынцоз, Алиоша, сабхәа абас 95 шықәса ихыҵуан, уа дсыманы сцеит, уи ауха Алиоша астол шымҩаԥигаз. Ишыӡырҩуаз, Алиоша дынцәажәо умӡырҩыр ҟалаӡомызт. Зны Афон дсыманы ҳахәнеит, уриа ҿыцк дыҟан, абри Алиоша иҳәоит, иҳәоит, абни изеилымкаауашәа ҟаиҵо дналага, уара, Кьасоу, иҳәаны, абри исҳәо изеилымкаауашәа иҟаиҵоит, дысԥырга акәымзар, еилыкааратәы иҟасҵоит. Аҭаҷкәым аҟьароума, хаҵа, даара илеишәа цәгьан. Алиоша дангәаа, данԥжәа, уи абри ахра, ахра анԥжәо иаҩызоуп. Хаҭала сара Ацынҵәарахгьы урысшәала саԥхьахьеит. Аҩымҭақәа, аурысшәала еиҭагоу аҩымҭақәа иаҳа ибзиаханыгьы узыԥхьо, уажә исҳәар сҭахым, аԥсуа аҵкьыс аурыс бызшәала саззыԥхьақәаз иаҳа исгәаԥхаз ыҟоуп. Алиоша иҩымҭақәа зегь урысшәала салагеит, иамуит, иауӡом. Уи ҷыдароуп, са иуасҳәоит. Ас дугьы абыржә Москватәи сҩызцәа сырԥхьан, уажәы ааигәа газеҭк ианырҵеит, еилаганы абри аҩыза дабаажәга ҳәа. Уара абарҭ абас анырҳәа, ирымбаз акы збап сҳәан салаган, аха иамуӡеит. Даҽакы заҵәык хшыҩҵак арежиссиор иамылхыргьы, ҳара уажә убыс ҳахааиз имодахеит, имодахеит, имодаха акәӡам, уахгьы-ҽынгьы иаҿуп уара. Аԥсуа милаҭ культура урыс бызшәала аҟаҵара иалагеит. Георги Гәлиа иакәзаат, лара Еҭери Басариа лакәзаат, иара Гамсахурдиа Константин иакәзаат, аԥсуаа ирызкны, аҭарашьа изкны, аԥсуа фырхаҵа изкны уиаҟара, егьи Фазиль Искандер адунеи зегьы аҿы ҳцыригеит, аха урҭ урыс шәҟәыҩҩцәоуп, урҭ урысшәалоуп, уи, урҭ аурыс бызшәала иагьа аԥсуаа урҽхәаргьы, урыс бызшәала аԥсуа милаҭ узыҟаҵаӡом, аԥсуа милаҭ культура ҟазҵо аԥсуа бызшәоуп. Убри есымша, аха уажәы имодахеит, уара, уажәы ателевидениегьы, иара са сҩызцәақәакгьы, уара, иҳәеит, Фазиль Искандер абас аԥсуаа рзы иҳәозар даԥсыуа шәҟәыҩҩуп, егьырҭгьы ԥсуа шәҟәыҩҩуп ҳәа, ҽыргаӡа ҟаҵаны, абри хныҟәгарҭас акәы изыхҟьо сыздыруам, аха аԥсуа бызшәала иҟоумҵаз амилаҭ еиқәзырхо акәӡам, амилаҭ ықәызгоуп, ҳақәыӡӡааны ҳазгоуп, аԥша анасуа абри агәамсамш агәеиԥш ҳазгоуп. Аурысқәа ҳара ҳада ркультурагьы рбызшәагьы рхьчоит. Аурысқәа ҳара ҳзыҳәан Чеховгьы иҩхьеит, егьи сеидроума, ԥыҭк иҩрихьеит, урҭ ԥсуааума? Ҳара акызаҵәык ҳаиқәзырхо, бџьар дус иҳамоу, абри бзианы иҳәеит ухаҵкы саа, бџьар дус иҳамоу зегьы, амҳаџьыр ашьҭахь инхазгьы, иахьатәи аибашьра ашьҭахь инхазгьы, ҳа ҳаиқәзырхо ҳбызшәауп, адоуҳа зцу. Даҽакы иҟоуп, даҽакы, уи ауниверситет аагьы расҳәан иргәамԥхеит, уара убас ԥсуа бызшәак цәырыргоит шьоукы, уара, абри ацеллофан рҿы иҭоу шәара. Уара, уи акартошгьы акәӡам, ацеллофан рҿы иҭоу шәара. Ҟырҵ, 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 ҟырҵ ҳәа иҟрыҵәароу, ирыцҳахәхо ала иаӡәазшәа, аха иара усгьы мчыла изҵо рзыҳәан уигьы ихыҟоу, нас мышкызны ирымҵоз, сара смаҭацәа саҭамыз зегь рҿаԥхьа, аиеи, сара смаҭацәа абыржәы мчыла арҵаҩцәа рахь иганы идҳарҵо ҳаҿуп. Амала иаԥсуаами иара ианырҵалак, абри ашьҭыбжь, абызшәа ашьҭыбжьоума иара? Абжьалоума излоу, зыԥсы ҭоу зегь злоудыруа, ажәа, аҽы, аҽада сыздыруам, абжьалоума излоудыруа, ауаа амилаҭ думбозар дызлоудыруа, ибжьы ихылҵо ашьҭыбжь амилаҭ аума иара? Уара ианырҳәо, ишԥсуаау рныруеит, ршьа ианымыруеи, аха сыздыруам ԥсыхәас иҟаҵатәу, уаҳа сажәа шәасыршьом, аха аԥсуа бызшәа, уи амзызқәа рацәоуп, амаҷра, аурыс бызшәа, аинтернет егьи, аха ҳара аԥсуаа ҩнуҵҟала ианҳзеилымкаа, ҳбызшәа анԥсы, абри Чырыгба иҳәеит аԥсуа телехәаԥшраҿы, амҳаџьыррагьы аибашьрақәа зегьы иреицәоу ҳбызшәа анԥсы, ҳаԥсит, ҳаҟаӡам. Башоуп. Уи абжьы абра сзыԥхьоз, адгьыл иқәынхароуп аԥсадгьыл. Аԥсадгьыл, адгьыл иқәынхо абызшәа анырымҳәа, са сгаӡазар ҟалап, исзеилымкаазар ҟалап, аха сара абри ҳашьха, ҳаԥсҭа егьи иԥсоу рыбжьара, сара уахгьы-ҽынгьы исныруа ианаало аԥсуа бызшәоуп. Егьырҭ абызшәақәа сасуп. Абри шәхаҵкы сааит, абра итәоу зегьы, Алиоша иҩымҭақәоу, ҳауаажәлар гәыблырас икны, абри ҳбызшәахьы гьежьратәы иҟалап ҳәа сгәыӷуеит, мышкызны иҟалар, акымзарак ҳахьуам. Алдагь, аҩдагь, аӡәымзар-аӡәгьы ҳаиҭахым, ҳадгьыл ауп ирҭаху, ҳбызшәа анынха ҳаиқәхоит. Иахьа аамҭа уахәаԥшуазар, даҽа еиҭасра аамҭак ҳҭагылеит. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо зегьы. Иҟоуп ирацәаны адоуҳатә шьақәгылашьа иадҳәалоу зегьы, аупадок ҳәа изышьҭоу ахьыҟоу ирацәаны иҟоуп. Аамҭа еиҭасны ицоит. Ҳара асахьаҭыхыҩцәа ҳҟынгьы уи ыҟоуп, апроцессқәа рҽырԥсахит, атехнологиақәа аларгалеит. Ахи аҵыхәеи ахьыҟоу узымдыруа, иарбан иалухуа узымдыруа, абри аҩыза даара иуадаҩу аамҭа ҳҭагылеит, насгьы зегьы ари аинтернет ала ҳаидырҳәалеит. Уажәшьҭа адунеи ахьынӡанаӡааӡо ганкахьала ҳабжьгьы наҳашьҭуеит, даргьы ҳарбоит, уи аҟынтәи еиҳагьы ҳара ҳаиԥш иҟоу амилаҭ маҷқәа рҭакԥхықәра иаҳагьы ҩынтәны-хынтәны иазҳауеит. Реидара хьанҭахоит. Нас Алықьса Гогәуа убри аганахьала иара 20-тәи ашәышықәса, нас аиҭасрақәа шааҟаз жәдыруеит амилаҭ рҿы. Сара есымшагьы исҳәалоит, аԥсуа шәҟәыҩҩы, аинтеллигент дызусҭазаалакгьы аҟазара знапы алаку, ҩынтә-хынтәны иеидара рацәоуп егьырҭ амилаҭ дуқәа рҿы амаҵ зуа раасҭа ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, зегь раԥхьаӡа играждантә позициа ааирԥшыроуп ара ҳа ҳҟын. Уи адунеи зегь аҿы ус иҟазар акәхап, аха ҳара ҳаиԥш имаҷу ауаа макьана зхыхьчара азҵаара ззықәгылоу. Убри аҟынтә Алықьса Гогәуа даныҷкәынӡаз инаркны, ибиографиа, иҭоурых злаҳдыруала, амилаҭ рышьақәгылара азҵаараҿ даара аџьабаа ибахьеит. Ҳа ҳазхаану аганахьала иуҳәозар, ари амилаҭ еиҿагылара анцоз 66-тәи ашықәсқәа, 70-тәи ашықәсқәа, 80-тәи ашықәсқәа ибзианы ара иахаанугьы ҳаҟоуп. Ари аидгылара ҳәа ҳара ҳазшу анеиҿкаахоз, амилаҭ еиҿагылара анцоз, ус имариамызт. Усҟантәи аамҭазы асовет мчы аԥсы ҭан, иӷәӷәаӡа иҟан, аилаҳарахь ахы рхахьазаргьы уи збарҭаз маҷҩӡам. Уи аҟынтә ажәлар макьана ирыздырамызт ицоз апроцессқәа закәыз, аԥхьагылара ҟарҵеит, ҳәарас иаҭаху, аԥсуа интеллигенциа. Иара аԥсуа интеллигенциа ракәын абарҭ амилаҭ ҿагылара аганахьала урҭ ес 10 шықәса ицоз аиҿагыларақәа зегьы напхгара азҭоз, ус уҳәар ауазар, избанзар, иофициалтәыз аҳәынҭқарратә структурақәа усҟан уи иалацәажәара азин зынӡа ирымаӡамызт, џьара акы ргәы иҭазаргьы аартны ирызҳәаӡомызт. Убысҟан раԥхьа игылақәаз дреиуоуп, ишыжәдыруа еиԥш, Алықьса Гәыгәуа. Хьаҳәхьачарада ипозициа ӷәӷәаӡаны иааирԥшит, иара аамҭак азгьы аидгылара напхгара азиуан. Ари ашәҟәыҩҩы изыҳәан, ҳәарас иаҭахыз, даара ихьанҭаз еидаран, иара есымшагьы иҳәон, ижәдыруеит, иҭахӡамызт убысҟангьы ихьӡ анырҳәоз, ҳаргьы ҳҿарацәан убысҟан, ааигәа ҳаҟан. Иара аредакторс дыҟан «Амцабз» ажурнал аҟны. Убра икәша-мыкәша есымша аҿарацәа ҳаизигон. Иара Геннади Аламиа, уи поет. Абарҭ иларҵаз адоуҳа убри аганахьалагь ҳара агәра ҳгон, рыгәра ҳгон. Абра итәоу зегьы шәахаануп, убри, уи заҟаз уиоуп, абри иара иҩымҭақәеи играждантә позициеи еицнаргон. Еицнарымго иахҟьеиҵҟьа иҟазҭгьы, ҳаргьы ҽакала ҳҟалар ауан, агәра ҳамгар ауан. Иажәеи иуси. Иажәеи иуси еиқәшәон. Убригьы излацәажәатәу усуп ҳәа даара сгәы иаанагоит, ашьҭахь депутатцәас ианалырхыз шәгәалашәоит. Аԥсны иреиҳаӡоу асовет ахьӡала адепутатцәа аналырхуаз, иара Владислав Григори-иԥа Арӡынба даналырх, убраҟа дивагылан аӡәы ҳәа, Баграт Шьынқәба, иара ашәҟәыҩҩцәа рганахьала. Ииашаҵәҟьаны, убри апериод абас уалацәажәозар, даара, даараӡа ҳаԥсуа интеллигенциа абра ирылдыршаз шьарда ирацәоуп, ианыцәгьарахагьы зегь акоуп, аинтеллигенциа ирылҵыз иоуп аԥхьагылара ҟазҵаз. Аҵарауаҩ, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор, ҳаԥхьаҟа анаука аганахьала ҳазқәгәыӷуаз днаган ажәлар аԥхьа ддыргылеит, игәра ганы. Аполитика иацәыхараз ауаҩы. Иара убри зысҳәо убриоуп, сзааҭгыло. Иара иахьа хәыҷык аҟара аԥсуа интеллигенциа рроль хьысҳан иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Изыхҟьазаалакгьы ари аамҭа уадаҩ иааиз аҿы, ҳхы ҳацәшәо, мамзаргьы ҳазцәшәо сыздыруам, аха агәрагара маҷк иаҳцәыӡызшәа збоит. Зегьы ирыцкуп, ухагәра уго уҟаларц азыҳәан, зегьы ирыцкуп убызшәа, улитература, удоуҳатә ҭагылазаашьа. Убри ӷархеит азыҳәаноуп убыс ҳзыҟалаз ҳәа сгәы иаанагоит. Уи иаанагаӡом аԥсуа доуҳатә культура иаҵанакуа ԥсит-иӡит ҳәа. Мап, уи даҽакала аҿиара иаҿызар ҟалап, аха аамҭа аҭахызар ҟалап. Аха зегь акоуп, иагьа аҿар иахьа инавагьежьуа, иаавагьежьуа интернет мацара иҭаханы, ус даҽакала ашәҟәы шьҭымхӡакәа, ашәҟәы иамыԥхьаӡакәа ҳцоит ҳәа ргәы иаанагар, уи ииашам, иҵабыргым, даҽаџьара лҵшәа змоу аус ахь ҳкылнагоит. Убри аҟынтә, иахьатәи ҳаилацәажәарагьы ус сахәаԥшуеит сара. Даара акрызҵазкуа усуп, иахьа ҳаидтәалан абра, абри акрызҵазкуа, ҳаҭыр ду зқәу ҳашәҟәыҩҩы ҳахьилацәажәо, адоуҳатә ԥсҭазаара ҳазхьаԥшны ҳахьалаз. Уи аҿар ирбароуп, уи аҿар ираҳароуп. Иазгәасҭарц исҭахыз, аб дара адхахь далацәажәон, ажәабжь «Амацәыс агьама», ари сықәлацәеи сареи акыр аимак-аиҿак зызцәырнагахьоу жәабжьоуп. Иара убас убри абра иқәу аизга иагәылоуп ааигәа Алықьса Ноча-иԥа ааигәа ииҩыз ажәабжьқәа иреиуоу «Жәлар рылахь» захьӡу, сымҩашьозар, 2015-16 шықәса иатәоуп, иара убригьы. Убасҟак аимак-аиҿакгьы агәынхарагьы ҳазцәырнагахьеит, аха уи изыхҟьо ҳәа сгәаанагарала иара ахыхь аб Дараҭ ииҳәаз ауп, актуалра, иамоу актуалра. Шамахамзар, уи уажәы сара саҭамзааит, акеиԥшымкәа уажәы ашәҟәыҩҩы дуӡӡа ирҿиара сара ахә сшьо сыҟам, аха аԥхьаҩык иаҳасабала избо, сҩызцәагьы сықәлацәагьы еибаҳҳәо убри ауп, актуалра змам акагьы ыҟаӡам абраҟа. Иалскаарц исҭаху, Руслан хыхь зыӡбахә шәҳәоз ауп, 2012-13 шықәсқәа рзы инарҭбааны ииҩыз астатиа ду, «Аҳарҩа амҩа уқәызҵо амҩа узырбо». Иарбану иимҳәаз убраҟа, ицәыбжьахаз арбану, акгьы ыҟамзар ҟалап. Анхаҩы иџьабаа ихәыцра инаркны аҳәынҭқарра ахада иҭеиҭԥшы аҟынӡа, архитектор инаиркны адәыӷба аныҟәцаҩ иҟынӡа иимҳәаз ҳәа акагьы ыҟаӡам. Иара убригьы зегьы зырҳәаз, хыхь ишәҳәаз аиҳабацәа, убри ҳазыразуп, ҳарҭгьы аҿар ҳадгылоит, уи иаанаго убриоуп, зхы иақәиҭу, зыԥсадгьыл иаԥшәымоу, злахьынҵа иаԥшәымоу иоуп ас еиԥш ҳәашьа змоу, даҽаӡәы ас еиԥш ҳәашьа имаӡам. Иахьатәи амш, иахьа абра еиқәшәаз, убри хыхь иаҳҳәаз, иаҳҳәарц иаҳҭаху зегьы-зегьы ҳасаб рзуа, Алықьса Ноча-иԥа имш ираҽны иҭабуп ҳәа иаҳҳәарц ҳҭахуп. Раԥхьаӡа иргыланы сықәлацәеи сареи, нас, еибаҳҳәо убриоуп, шаҟа ибзиоузеи, шаҟа насыԥ ҳамааз аҵыхәтәантәи 30 шықәса, ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара, мамзаргьы аҳәынҭқарратә усқәа, ачынуаҩра аполитика ирнамцакәа, арҿиараҿы дынханы, 30 шықәса абас арҿиара, ихы аамҭа аҭагылазаашьа иахьиҭаз. Убри азын иҭабуп ҳәа иаҳҳәарц ҳҭахуп. Иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит зегьы рзы, апублицистиказы, асахьаркыратә рҿиара ду азы. Иахьа аиҳабацәа ианааиқәшәо, Гәыгәуа иӡбахә анаацәырго, аԥсуа проза аӷьырак зҩыз ҳәа ус рҳәоит. Ус ииашаҵәҟьаны иҟазар ҟалап. Жәлар рылахь аӡбахә анысҳәоз ажәабжь, Багаҭ Шьынқәба ицынҵәараха анаҩсан, иарбану инхеи уажәшьҭа амҳаџьырра ахҵәара ду атемала ҳәа анаҳҳәоз аамҭазын, абри ажәабжь ала Алықьса Ноча-иԥа даҽа кәаԥқәак иргылеит. Даҽакала ҳазеихәыцт. Дҳагымзааит акыр шықәса. Иҭабуп дахьҳамоу, жәаха, Миран Сардиан-иԥа ҭелла ҳанеицәажәозгьы ишәҳәеит, иахьа араҟагьы ишәҳәеит, уаанӡа саниԥхьоз инеиԥынкыланы схы агәра згон, сгәы бзиан, уажә абас аамҭак ҟалеит дахьыбжьасыжьыз, схы агәра сзымго сҟалеит ҳәа. Ииашаҵәҟьаны ҳгәы иҵхо зегьы рҿы, абри аҳарҩаҿы дыззааҭгылаз зегьы рҿы убра ахагәрагара ҳаиҭоит. Сықәлацәеи сареи ҳаимадарақәа рҿы, ҳаигәныҩраҿы еснагь Алықьса Ноча-иԥа дыҟоуп, ари нахысгьы дҟалоит, дҳагымзааит. Ихаҵа, аԥсуа фырхаҵа. Гәандра, Сакьан, Ҟлыч, Мрамба, Чҳалҭа, Амҭҟьал. Абарҭ зегьы еизыркәкәаны еилацәқәырԥо, еснагь асырӡ агьама аманы амшын ахь илеиуеит Кәыдры, Коракс. Иацгьы, иахьагьы, уаҵәгьы, уи нахысгьы.